Ha neuze soñjet an hini a lavare memes zo o vont da gaout dek vloaz ha pevar-ugent bremañ. Hag ar c'hamalad mañsoner a lavare betek soixante-dix n'ez a ket tamm ebet war e giz. Kompren? Hag a zo e evit ar yec'hed. O komz a poan skoaz, poan benn, poan rar, poan skoazoù, poan galon. E welet ar medisin, ar medisin e Lokournan aze, hag a lâre din ne c'hwi ket kalz a brezhoneg, a lâre oh aotrou, an dra e vez lavaret e galleg Quand il y a la retraite qui s'apprête, il y a l'arthrite qui s'invite et il y a l'arthrose qui s'impose. Hag ne c'hellont ket ober grand-chose. Oh, gast a ras mon emañ-se Eus ket met lac'hanenn eus rak an nadoz en rar hag a lac'hanenn eus tout. Hop, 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 ya. An dra bez e c'hellont ober un dra bennak eo reiñ louzeier da zidanañ ar poan. An dra e c'hellont ober bremañ daou seurt medisin a zo. Ha Goulc'han zo medisin ar websedour, ya ya, daou seurt medisin. Bez' eus medisined hag a vez graet outo e galleg généraliste hag an lod all vez graet outo spécialiste. Ha buan a-walc'h 'm eus komprenet an diferañs etrezo peogwir va va medisin din-me a zo généraliste hag e anv eo Kalog. Setu ar medisin a zo a-log hag ar spesialisted a zo tout o-log. Ha ya, ya, kardiolog, ar rhumatolog, e litr e voutailh dour, e voutailh dour, voutailh gwenn ket. Ah, mais lakaet eo mat eo. Ya, ya. Kardiolog, rhumatolog, flebolog, ça oui. Sexolog alors gwell a ran Non, eh ben ar re tout a diferañs zo trezo a log a log zo 25 euro quoi, 25 hag ar re ar re all 75 75 an diferañs zo a plis dija. Ah ya ya. Hag memes an abezegoù-se a zo a zo bet ivez spécialiste, mais honnezh eo kement evit ar merc'hed. Ah ya, lâret din evit ar merc'hed nemetken. Ah très bien, ivez, emañ sentil, ah ya. Ya, très bien, ya, mais ker ivez oa, an dra eo, 75 ivez, ya. E anv, eus ket soñj ken petra, lâret din penaos. Ah, Eugénie, Eugénie, Eugénie Kollock, Eugénie Kollock, ya, eno oun ya. Mat, me zo bet welet ar re an tri-se, kardiolog, e Lokournan zeus, gant ma traktor diwar-deu, daou lamm warn-ugent ha daou lamm a 22 à l'heure ivez, quoi. 22 chevaux, 22 à l'heure. Tak, tak, pam, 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 pam. E n'eo ket pell, quoi, da pevar kilometr nemetken. Demelet ar c'hardiolog hag ar rhumatolog hag ar flebolog. Ha setu da c'houde-se, ya gwelloc'h ganin. Ah, mont a rea gwelloc'h, an dud a welit eus tu, ah, ma, anet eo, bale rez buanoc'h, doare vat peus, met ar pezh zo e gavet, edo komañset da gaout poan gof. Gant tout al louzeier-se, oh! Ha poan bremañ a boan gof, meus ret ket mont en-dro da welet an doktor Alok quoi, Kalok. Hag lâret din, ah ben, an dra-se matre normal, poan gof, poan gof, a forzh da zebriñ. Met memestra, gwelloc'h eo mont da welet e spesialist all, unan all quoi. Hag hennezh a zo maket amañ e ospital an armeoù. Hag hennezh a zeu peseurt eo anv evit ar c'hof? A gasterolog. Ha tamm ar c'hast eo, a gaster eo, a lâr deoc'h. Da bep anezhañ, anv war va draktor betek Brest. Ta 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 pom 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 ta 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 pom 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 pom. Hag a oa a oa morse morse ganin ta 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 Allez, kesomp an eil lorost eo da Vrest, ospital an armeoù. Mes lakaet va draktor war un tamm leton neuze. Hag a deus hep, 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 a eus ket droad da lakaat war ar pelouz. Eh, c'hwi pezh lakaet saout war ar goudron, c'hwi là-bas, emañ chom aze ket ma aze. Non Dieu, gast. Eh, ba me o, kouezh, vin ket komandet morse, hein. Ata, i gavet aze, merc'hed di gwisket brav. Oh, gwisket brav, galoñchoù war o skoachoù tout. Hein. Oh, palturet tout. Hein. Hag aotrou, digemer mat, aotrou. Amañ, amañ, ar gasterolog amañ, ya. Ya, ya. Gad wel a gasterolog hag a oh diouzhtu kaer gwell e pechet din c'henioù c'hoazh ket galoñsoù warnañ kaporal petramant jeneral dra bennak morse eo hag a gwell anezhañ hop ha mon commandement gant hop là au nom de Dieu au gast on va gagner l'armée déjà Présenter Karl Vital Au nom de Dieu plafond au gast ou moi Karl Vital ar kartenn vuhez. Ya ya ya. Ha bremañ, setu, met lak lâr deoc'h, gourvezit noazh. Ah, gourvezit noazh, oh non Dieu. Oh là là, gourvezit noazh. Pouf, allez, hag pelec'h emañ e machine ganin? Gourvezit an noazh war an daol. Hag setu aze o sellet ouzhin-me gant ar machin, gant e skouarnioù, e stetoskop e dra bennak, hag a bou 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 cheñch e figur cheñch liv. Amañ emañ eus un dra bennak hag az a ket kement a drouz gant o c'hof a zo gant o c'hof eget ar vuoc'h kozh o tourloukañ betterabez. Oa kozh en doa saout, hein, me a c'hoar peseurt eo. Re a drouz a gant o c'hof. Lakit ho dilhad, azezit amañ, ha div c'houlenn d'ober diganeoc'h. Da gentañ-tout, pet gwerennad gwin ez a ganeoc'h bemdez? O gast a rast, ma ne sell ket out alo, pet gwerennad gwin? Mais izit ket c'houlenn degatañ pet bramm a ra bemdez oc'h? Oh! Ha eo, bec'h gouzout pet gwezhet gwerennad gwin ez a ganeoc'h. Ha ba ret eo kontañ neuze da ar mintin, pa int ar Goulc'han Kervella evit tardañ da grenañ er c'harta gwin. Klak! Ya, gwelloc'h ça da c'houde. Da zeger unan all ar c'has-krout. A-raok kreisteiz, pa deu an abesoù gall, tri, pevar kartadoù rann pe, pe chopiladoù. Ah, ma gontant mat eo an dra renker. Me gav dit an dra ra war-dro tri litrad etre ar prezoù. Oh! Oh, mais amañ emañ an dalc'h. Tri litrad tre ar prezoù ha daou litrad en ur zebriñ pemp litrad bemdez. An dra eo c'hwi vo lazhet gant an dra echu eo ganeoc'h mat kendalc'hoc'h. Bon, setu. Daoust hag ho tad pe ho mamm a yoa également alkoolek? Mais ah, va mamm ha va zad edont ket également alkoolek. Va zad ha ma mamm a yoa Louis ha Soazig. Ha! Oh, gas, gas, merde! Ha bremañ lâr deoc'h dizounañ da gwin-se petamant warloc'h ar holl bloaz amañ. Ha kit ac'halese bremañ, oh, eh, n'on ket bet pell o kuitaat anezhañ, hein, vous savez, me zo à 100% grâce d'an député, hein, mais même ça, pa pegement paeet e gilaou hag kement a draoù, hag on aet war ar raktor eno, ta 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 ta, on koulz, vin ket e james emañ, echu tout get emañ. Mais an dra tudoù a zo dek vloaz a zo déjà, 12 vloaz morse. Hag a, he, voilà. Atav, bremañ n'em eus ket ken, atav em eus ar retret hein. An artret am eus atav, bon un tammig gwenneg a deu ganin, an artret am eus atav, met an artroz hag an artrit a zo aet kuit. Ya, ha koulskoude ec'h evan tav tri litrad etre ar prezoù. Ha ya, ya. Tri litrad dour keit ha ma vin bev deus feunteun Kerneveno. Trugarez deoc'h.